Selâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuhu, aziz ve ürmetli Millet telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün, cuma kününiñ aqşamında Diniy subet programmasında canlı yayında sizlernen tekrar berabermiz. Ve keçken aftada biz sual-cevap şeklinde programmanı yapqan edik. Sizden kelgen bütün suallerge cevap bermege vaqıt elvermedi. Onıñ içün bugün sual-cevap şeklinde devam etmege biz qarar berdik ve inşalla eñ soñ olaraq bizlerge kelgen eki dane telefon bağı bar edi, anda seslendirilgen suallerni biz studiyağa almadıq, amma yazıp alıp mına bugün cevap bermege qararlaştırdıq. Ondan ğayrı, keçken programmada da cevap bermege niyetlengenimiz bazı sualler bar, olarğa da cevap bermege tırışacaqmız. Siz de, sayğılı teleseyirciler, ürmetli dindaşlarım, eger de diniy saada meraq etkeniñiz bazı sualler bar ise, telefon açıp, bizlerge sual bere bilesiñiz ve studiyadaki telefonlarımız ekranlarda körsetilmekte. Onlar vastasınen ya da internet poçta vastasınen de bizlerge suallerni ciberseñiz, daa soñraki programmalarda biz yazılı şekilde kelgen suallerge imkânımız el vergeni qadar, imkânlar el vergeni qadar cevap bermege tırışacaqmız. Öyleyse, Bismillâ dep başlaymız. Bizge keçken afta telefon açqan bir Semetdeşimiz şu şekilde sorağan edi, Bizim urf-adetlerimizde yavluq baylamaq barmı, yoqsa bu arap adetimi ya da başqa bir milletlerniñ adetimi? Yavluq baylama meselesinde bizde qırımtatar ve türkiy tillerde arapçadan kelme bir kelime qullanıla, oña tesettür dep aytıla. Tesettür setr sözünden ileri kele ve bir şeyni örtmek manasını añlatmaqtadır. Rusçada da bu arap tilinden kelme bir söz qullanıla, hicap dep aytıla, apaylarnıñ bu başına baylağan yavluqlarına. Evelden Arabistanda qadınlarda bir baş örtüsi, yani yavluq baylama adeti bar edi. Esasında bu adet tek araplarda degil, bütün milletlerde de bar edi. Meselâ, Qırım tatar halqında da evelden ya da Türkiy halqlarda deyik, türkiy qavimlerde deyik, çünki qırımtatar halqınıñ şekillenmesi İslamnıñ kelmesinden soñra başladı. Onıñ içün başqa halqlarda da ve başqa dinlerde de İslamdan evel de bu esasında bar edi. Amma belkim farqlı bir şekilde, meselâ, fes kiyer ediler ve ilâhre. Hristianlıqta da bu başnı örtme meselesi bar, hanımlar içün, İudiylikte bar, meselâ, Hazreti İsanıñ anası Meryem anamızğa baqacaq olsañız, em resimlerde de olar bunı yapa, em de rahibeler, meselâ, böyle başlarını örtip kiyip cüreler, tek Anda dinge baqış bir parça İslamdan farqlı olğanı içün olar dinni kütken ve dinni kütmegen insanlar olaraq umumen hristian cemiyetini ekige ayıralar. Onıñ içün dinni kütken hanımlar başlarını örtip cüreler. Rahibelerde, yani monastırlarda yaşağan ve yahut papazlarnıñ hanımlarına baqacaq olsaq, bunı körmek mümkün. Amma İslam dininde Dinni kütken ve dinni kütmegen şeklinde böyle bir diniy noqtai nazardan bir ayırım olmağanı içün, yani bir svetskiy insan ve dindar insan şeklinde bir ayırım olmağanı içün, er bir musulman diniy talaplarnı yerine ketirmek kerek ve Eşit derecede Allahu Teala er kesge muracaat ete, bütün musulmanlarğa. Onıñ içün dinni yaşamaq kerek ve dinni yaşamasa da olur şeklinde musulman cemiyetinde bir ayıruv yoqtır. Onıñ içün Bütün musulman hanımlar hanımlarğa hitap eterek, yani muracaat eterek, elbette ki, Quran-ı Kerimde ve Peyğamber Efendimizniñ sünnetinde kiyim-quşamnen alâqalı bazı emir ve tevsiyeler bardır. Dinimizniñ kiyim-quşamnen alâqalı talapları tek qadınlarğa has degildir. Onlar em qadınlarğa, em de erkeklerge muracaat eterek qoyulğan bazı qaidelerdir. Örf-adetnen alâqalı bir qaç söz daa aytacaq olsaq, arap cemiyetinen alâqalı olaraq, mına şimdiki şekilde qadınlarnıñ örtündiği kibik, araplarda İslamdan ögüne örtünme şekli yoq edi. Biz bunı hadis-i şeriflerden, tarih kitaplardan ögrenemiz. Meselâ, Hazreti Ayşe anamız bir dane hadis-i şerifte şu şekilde añlata, dey ki, muhacir hanımlarğa Allah rahmet eylesin, yani Allahu Teala olardan razı olsun degen manada, örtünme ayeti Quran-ı Kerimde endirilgen soñ, onlar urbalarınıñ ya da anterleriniñ eteklerini cırtıp, o ayette emir etilgen yerlerni örtkendirler, qapatqandırlar, dey. Biz bundan añlaymız ki, demek ki, bu İslamda örtünme emri kelmeden ögüne Arabistanda hanımlar şu İslamda emir etilgeni dayın örtünmiy ediler. Demek ki, menim şimdi oquycağım ayette İslamğa köre örtünme şekli eskiden araplarda yoq edi, onıñ içün o arap adeti degil. Araplarda nasıl örtünir ediler? Demek ki, olar yavluqnı, yavluq baylar ediler, men dedim baş örtüsü bar edi, amma olar eñsesine baylar ediler ve yavluqnıñ ucuna, uclarını arqasına, omuzlarınıñ artına taşlar ediler. Mena şimdi bizde Qırımda bitaylar yavluqlarını baylağanı dayın. Amma boyunlarını ve gerdanlıqlarını, gerdan yani yaqa qısımlarını, şu boy ve boyun ve yaqa qısımlarını örtmez ediler. Şu ayet kelgen soñ onlar bu yerlerni de örtip başladılar. Ayet, Nur suresi 31-nci ayet. Men sizge onıñ mealini, yani manasını oquyım. Mümin qadınlarğa ayt, yani Peyğamber Efendimizge Allahu Teala emir ete. Şu şekilde ayt, Közlerini aramğa baqmaqtan qorçalasınlar. Namus ve iffetlerini qorçalasınlar. Körüngen qısımları istisna olmaq üzre ziynetlerini köstermesinler. Ziynetler degeni, dülberliklerini degeni. Baş örtülerini, yani başına örtken yavluqlarını, yaqalarınıñ üzerine qadar örtsünler, yaqalarınıñ üzerine taşlasınlar. Aqayları, babaları, hocalarınıñ babaları, öz oğulları, hocalarınıñ oğulları, erkek qardaşları, erkek qardaşlarınıñ oğulları, qız qardaşlarınıñ oğulları, öz qardaşları ve ilâhre kibi yaqın soy-sop, İstisna olmaq üzre, başqa ecnebiy erkeklerniñ yanında öz dülberliklerini köstermesinler. Gizlemekte olğan ziynetlerini añlaşılsın diye ayaqları yerge ayaqlarını yerge urmasınlar, diqqatlarını üzerine çekecek tarzda yürmesinler. Ey, müminler, ep birden Allahqa tevbe etiñ ki, qurtulışqa irişirsiñiz. İşte, bu ayet-i kerimede körgenimiz dayın, Allahu Teala, Vadribne bihumurihinne alâ cuyubihinne dep buyura, bizni alâqadar etken qısım, humur degeni, bu baş örtüsü degeni, cuyub degeni, bu yaqa degeni, ya da yaqa olğan qısım, yani şu boyundan başlap böyle gerdanlıq qısmı da episi yaqadır. İşte, Demek ki, başın üstünde olğan örtüni yaqanıñ üstüne ciber, dep aytıla Quran-ı Kerimde. Demek ki, araplarda qadınlarda baş örtüsü bar edi. Qadınlar yalanbaş cürmez edi, amma olar onı yañlış kiyer ediler. Daa doğrusı, farqlı kiyer ediler. İslam da olardan boyunlarını ve kökslerini de örtecek şekilde o baş örtülerini kiymelerini emir buyurdı. Endi dülberliklerini körsetmesinler, ziynetlerini körsetmesinler degen ayette keçken kelimeni Peyğamber Efendimiz bizlerge açıqlap açıqladı ve O, mümin qadınlarğa şu şekilde örtünmek kerek dep. Tedbiqatta da, yani ameliyatta da o vaqıttaki hanımlar bu ayetni ayatqa keçirip, bizlerge ne manağa kelgenini añlattılar. Meselâ, bir keresinde Hazreti Ayşe, yani Peyğamberimizniñ apayı, onıñ qız qardaşı, yani Peyğamberimizniñ baldızı Esma, öz tatasına, demek ki, kelgende, Peyğamber Efendimiz onı köre, üstünde de böyle şeffaf, yani prozraçnıy bir urba bar. Peyğamber Efendimiz oña dey, Ey, Esma, bir qız endi pişkinlik çağına irişken soñ, onıñ şu ve şu yerlerinden ğayrı başqa bedeniniñ qısımlarını körsetmesi mümkün degildir, dey. Ve bunı aytqanda da betini körsete bu şekilde ve ellerini körsete. Bu ve buña oşağan hadislerden biz añlaymız ki, ayet-i kerimede aytılğan qadınlar öz körüngen dülberlikleriniñ tışındaki başqa güzel yerlerini körsetmesinler degen ibareden maqsat, yüz, yani bet ve elniñ tışında qalğan bedenniñ qısımları. Demek ki, bu ayet ve menim aytqan hadis-i şerifler ve Peyğamber Efendimizniñ zamanındaki tedbiqat, ameliyat, yani qadınlarnıñ bu ayet kelgen soñ kiyiniş şekilleri, yani daa evelki araplarda adet olğan kiyiniş degil, bu ayet, Allahnıñ emri kelgen soñki kiyiniş şekilleri, bu qadınlarnıñ betlerini, elleri ve ayaqları tışında bedenniñ bütün qısımlarınıñ örtüli olmasıdır. Evlenmege ümüti olmağan qadınlarğa istisna etile, o da Nur suresi altmışıncı ayet, meselâ, Allahu Teala şu şekilde buyura, Bir nikâh ümüti olmağan ve bala körüvden kesilgen Yaşlı, bayağı yaşta endi qadınlar, demek ki, 55 yaşından büyük olğan qadınlar ziynetleri köstermeden urbalarını çıqaruvlarında olarğa bir vebal yoqtır, yani bir günah yoqtır da, yani demek ki, böyle boyun ve gerdanlıq qısmını örtmeseler, Nur suresi 31-nci ayette emir etilgeni Kibik, olarğa bir günah olmaz, amma eger de daa ziyade bu kiyim-quşam şekline diqqat etip kene de örtüli cürseler daa hayırlı olur, dey ayetniñ devamında. Öyle ise, bizler şunı pek yahşı añlamaq kerekmiz ki, bir qadınlarnıñ saçlarını, boynunı ve köksün ögüni, yani gerdanlıq, dey dep aytamız, bu qısmını örtmeleri, başın örtmeleri, yavluq şeklinde olamı, başqa şekilde olamı, farq etmez, bu İslamnıñ talabıdır. Er angi bir milletniñ, halqnıñ urf ve adeti degildir. Urf ve adet olğan qısım angisidir, onı da açıqlayıq. Urf ve adet olğan qısım bu fason, Tüs ve şekildir. Yani nasıl, ne şekilde sen onı örteceñ, ana bu endi örf ve adetke köredir. Meselâ, Üzbekistanda kimisi paranja kiyer, kimisi yavluq kiyer, kimisi fes kiyer, kimisi daa başqa bir şekilde bekim bu qısımlarnı örter, endi urbanıñ fasonı ve tüsü o halqqa Halqın örf-adetine qalğan bir şey, şariat onı reglamentirovat etmey, anda qaide qoymay, çünki mında em halqın keçmişi, örf-adeti bar, em de klimatiçeskiy usloviya degenimiz yaşayış şaraiti de mında tesirli. Onıñ içün Allahu Teala oña qarışmay, o, nasıl olacağı fasonına, amma örtülmesi kerek olğan şeyler, onlar cemiyette, namusnıñ, şerefiniñ qorçalanmasına, qadınlarnıñ qadınlığınen degil de, onıñ intellektual ve ruhiy degerliklerinen ön planğa çıqmasını teminlemek içün müim bir kiyim-quşam qaideleridir. Demek ki, biz bir münderice şekilde bu aytqanımız ayet ve hadislerni kene de ifade etecek olsaq, şu şekilde ayta bilemiz. Dört tane kriteriy qoya İslam bu urbalarnen alâqalı, qadınlarnıñ urbalarınen alâqalı. Demek ki, betinden, elinden ve hanefi mezhebimizge köre ayaqlarından ğayrı genç, demek ki, evlenme çağında olğan hanımlarnıñ bedeniniñ qalğan bütün qısımları ecnebiy erkekler körünmeycek şekilde örtülecek, birincisi. Ekincisi, bu urbası prozraçnıy olmaycaq. Üçünci, urba böyle bedenge yapışmaycaq ve beden hatlarını belli etmeycek. Ve dörtüncisi, ecnebiy ideologiya ya da dinlerniñ işaretlerini bu urba taşımaycaq. Meselâ, hristianlıq, eudiylikke ya da başqa bir ideologiyalarğa has olğan işaretlerni bu urba taşımaycaq. Bu dört tane kriteriyağa uyğan, uymasını talap ete İslam dini urbalarnıñ. Onıñ tışında, aytqanım dayın, fason, tüs ve şekilni onı orf-adet belgiler. Erkeklernen alâqalı da kriteriyanı aytayıq, minimum olğan erkeklerge bu köbekniñ tiz qapaqları arasınıñ qapalı olması, tiz qapaqlar da qapalı olmaq kerek, onıñ içün tiz qapaqlarını qapatmaycaq qısqa şortiknen cürmege, cuvunmağa erkeklerge de olmay. İslam dininiñ minimum Erkeklerniñ örtmesi kerek olğan bedenniñ qısımları da bu şekilde belgiley. Bu demek degildir ki, musul İslam dini ne köre erkekler, meselâ, üstü açıq ya da maykanen ortalıqta cürmesi uyğun körüle. Yoq, o endi edep, yani o endi kultura qısmına kire. Onıñ içün biz farz, mecburiy olğan örtülmesi kerek olğan qısımlar aqqında ayttıq. Endi orf-adetniñ talap etken ve umumiy böyle qabul körgen örtünme şekli ise kene de orf-adetke köre belgilenir elbette. Bu örtünme şekli namaz içün de keçerli, yani qadınlar namazda da bu şekilde örtünmek kerek ve erkekler de namaz qabul olması içün bu aytqanım qadar yerlerni örtmek kerekler. Şunı da aytayım, bu şekilde örtünmek bu dört mezhepniñ de, Ehl-i Sünnet vel-Cemaat degen mezhepniñ alimleriniñ, de qabul etken örtünme şeklidir. Yani siz bu menim oquğan ayet ve hadislerni başqa şekilde añlamağa şansıñız yoq, añlamağa aqqıñız yoq. Çünki bütün islam alimleri onı bu şekilde añladı ve bizge bu şekilde añlattı. Bu sebepten örtünmek dinde emir degil, degen kişi dinden çıqar. Bunıñ astını çızıp men emen aytam, bir insan dinniñ bir emrini yerine ketirmese günahkâr olur. Amma onı inkâr etse, qabul etmese, o vaqıt dinden çıqar. Çünki dinniñ bir parçasını qabul etmegen ola. İşte, örtünmekniñ farz olğanını, qadınlar içün, qabul etmegen, Örtünmege kerekmey degen, dinde öyle bir emir yoq, Quranda öyle bir emir ya da talap yoq degen kişi Nur suresi 31-nci ayetteki emirni qabul etmegeni sebebinden Qurannıñ bir qısmını inkâr etken, qabul etmegen olur ve Allah qorçalasın, dinden çıqqan olur. Onıñ içün diniy meselelerde laf etkende pek muqayt olmaq kerekmiz, añlamağan bir şey olsa, soramaq kerekmiz, yapmamaq ayrı, amma inkâr etmek, bu daa büyük, fena bir şeydir. Ekinci bir sualimiz de bar edi, tünev, keçken aftadan qalma. Bir dane semetdeşimiz dedi ki, Qurannı oquğanda secde yapmaq kerekmi? Ebet, Qurannı oquğanda secde yapmaq kerek. Qurannı oquğanda, Qurannıñ içinde 14 tane secde ayeti bar. Bu secde ayetlerniñ qarşısında Quran-ı Kerimde secde dep yazıla. Demek ki, bu ayetlerge kelgende, olarnıñ yanında baqsaq, anda böyle secde dep yazılsa, öyle bir işaret olsa, demek ki, bu ayetni oqup bitirgen soñ mıtlaq secde yapmaq kerek, bir kere. Bu ayetni eger de biz namaz qılğanda oqusaq, kene de secde etmek kerek, bu ayetlerden soñ bu ayetlerni oquğan ya da bu ayetlerni işitken kişiniñ secde yapması vaciptir. Yani mutlaqa kerek, yapmasa günahkâr olur. Bu secdege tilâvet secdesi dep aytıla. Tilâvet, bu Qurannı oqumaq degen manağa kele. Bizim studiyada telefon nomerlerimiz bar. Siz meraq etken bir sualleriñiz olsa, telefon açıp, bizge sual bere bilirsiñiz. Biz de tilimiz aylanğanı qadar, Allahu Teala bizlerge bilgi bergeni qadar, biz de sualleriñizge cevap bermege tırışırmız. Bir soñraki sualge de keçem men. Çoqusı vaqıt şu şekilde sualler kele bizlerge, ne içün arapça bazı insanlar a dep oquy, bazı insanlar Quran oquğanda e dep oquylar? Mında er yerde a dep oqumaq da doğru degil, er yerde e dep oqumaq da doğru degil. Meselâ, insanlarnıñ sorağan bir-eki kelimeler, sözler bar. Meselâ, Alhamdulillâmı, Elhamdulillâmı? Astağfirullamı, Estağfirullamı? Ondan soñ, Asselâmu ile Assalamu aleykummı, Esselâmu aleykummı? Ve ilâhre, ve ilâhre. Quran-ı Kerimde Quran qaideleri bar. Bu Quran qaidelerine tecvid qaideleri dep aytıla. Tecvid, bu güzelleştirmek manasını añlata. Arapça bir sözdir. Demek ki, tecvid qaideleri, bu Qurannı güzel oquma qaideleridir. Olar, men yañılmasam, bir otuzğa yaqın qaidelerdir. Olarnı ögrenmek qıyın degildir. İşte, bu qaidelerden bir danesine köre, arap elfabesinde 28 arften on danesi qalın arftır. On dane qalın arf bar. Ve eger de bu qalın arfler, onlar episi sessiz arflerdir. Demek ki, olarğa ses bergen Quran-ı ya da arap elfabesinde arfler degil de, işaretlerdir. Üç tane işaret bardır. Fetha, kesra ve damma, yani a, e, i, ı, u, yu degen seslerni bergen bu işaretlerdir. Demek ki, ses, sesler ya da sesli arfler anda işaretnen işaretlene. Demek ki, qalın arfnıñ üstünde, tübünde işaret olsa, yani qalın sessiz arfke qoşulıp oqulğan sesli arf qalın oqunır. Yani, meselâ, qalın oqunır degende, e degil, a oqunır, qalın şekli. İnce şekli edir ya da yedir. Meselâ, qalın şekli ı, ince şekli idir. Qalın şekli u, ince şekli yudır, meselâ. Demek ki, qalın arf olsa, qalın oqunır, ince arf olsa, qalğan 18 arf incedir, ince oqunır. Onıñ içün mında uydurmağa şey yoq. Mında qaidesini bilmek kerek. Kerek olğan yerde qalın oqumaq kerek, kerek olğan yerde qaidesine köre ince oqumaq kerek. Men sizge bir misal bereyim. Meselâ, epimiz El-Ham suresini bilemiz. O, onıñ adı Fatihadır. Qurannıñ birinci suresidir. Meselâ, biz El-Hamdulillâhi Rabbil âlemin dep oquymız. El, L arfı. L arfı yımşaq arftır. Demek ki, ondan ögüne elif arfı e, yani sesli arf, o da yımşaq oqunır. Al-Hamdulillâ demek, bu doğru degildir. Aynı şekilde Ekber sözünde, anda kef arfıdır. Kef arfı yımşaq arftır. Arapçada qaf degen bir arf bardır, o qalındır. Meselâ, qad qametis-salâ degende qed şeklinde oqunmaz, onıñ telâffuzı da qıyın olur. Qad qametis-salâ ve yahut iqametis-salâ şeklinde telâffuz etilir. Meselâ, Qul huvallahu ehad, anda da qaf ve biz u dep oquymız, yu dep oqumaymız. Demek ki, Allahu ekber şeklinde oqumaq daa doğrudır. Kene de, meselâ, Esselâmu aleykum, anda sin arfıdır. Arapçada qalın olğan oña oşağan ses, sad sesidir. Meselâ, Qul huvallahu ehad, Allahus-samed, Allahus-samed, Allahu-semed demeymiz. Allahu-samed, çünki sad qalın arıftır. Amma selâmda sin arfıdır, yımşaq oqunır, Es-selâmu aleykum. Onıñ içün biz qırımtatarcada arapçağa uyğun, originalına uyğun bir şekilde onı telâffuz etemiz, Esselâmu aleykum ya da Selâm aleykum şeklindeki aytışı eñ doğru şeklidir. Ve Aleyküm selâm da dep cevap bermek kerek. Bunı da şu arada aytayım emen, bazı vaqıt sebendeşlerimiz Selâm aleyküm dep onı selâmlağanda, saña cevap bergende de Selâm aleyküm dep cevap bere. Yoq, cevap bergende Aleyküm selâm dep cevap bermek kerek. Mında bu farq, telâffuz, telâffuz degenimiz proiznoşeniye, qaydan kelip çıqa dep aytsañız, bu transkriptsiyadan kelip çıqa. Yani, bu arapça sözler olğanı içün başqa halqlarnıñ arapça kelimelerni, sözlerni telâffuz etmekte qıynalğanlarından sebep ya da bu ses çıqarğan laf etme organları bu seslerni aytmağa alışmağanları içün qalıncaraq telâffuz eteler. Hususan, meselâ, Rusiyede yaşağan başqa musulman halqlardan misal ketirecek olsaq, meselâ, çeçen halqları, dağıstan halqları, Başqa türkiy halqlar ola bilir, bu Sibiryada yaşağanlar, bir parça tilleri qalıncaraq olğanı içün ve yahut elfabelerinde qalın arfler ziyade olğanı içün olar a, u qalıncaraq bu seslerni telâffuz etmege alışqanlar, olarğa öyle daa qolay kele. Rus Olıp da islamnı qabul etken neofit dep aytqanımız insanlar da kene de rusçada a a dep aytmağa daa qolay kelgenleri içün o şekilde transkriptsiya eteler, meselâ, mezhep degil de mazhab şeklinde yazalar. Amma esas olaraq doğrusı mezheptir, çünki mim arfı yımşaqtır, H harfı yımşaqtır, anda onıñ içün e ya da y şeklinde telâffuz etilmesi daa doğrudır. Amma bu o qadar printsipial bir mesele degildir. Eñ müim olğanı, biz Quran-ı Kerimni oqumağa ögreneyik. Yani men printsipial degil degenim, bu bazı diniy terminologiyanı yazma şekli aqqında ayttım. Yoqsa Qurannı oquma şekli printsipialdir, yani anda Kerek olğan yerde yımşaq, kerek olğan yerde qalın oqumağa kerekmiz, çünki tecvid degenimiz qaideler insanlar tarafından uydurılğan degil, o Peyğamber Efendimiz nasıl oquğan olsa, alimler onı tesbit etken, kitaplarına yazğan ve bizlerge o şekilde onı ögretkendirler. Onıñ içün biz bu qaidelerge riayet etip oqusaq, Peyğamber Efendimiz oquğan dayın Qurannı oquğan olurmız, ki, bu da bizim vazifemizdir. Qurannı bu şekilde oqumaq kerek ve bu da namazlarda ve başqa ibadetlerde oqulğanı içün, demek ki, bu bizim ibadetlerimizniñ tesir etmesine de tesir etken de bir meseledir. Demek ki, bizler öz dinimizni güzel bir şekilde ögrenmek ve onı yaşamaq kerekmiz. Şimdi imkânlar çoqtır, kitaplar çoqtır, internette çoq malümatlar bardır. Yeter ki, bizler özümiz göñülden doğrusını, aqiqatnı ögrenmege areket eteyik ve Allahu Teala, elbette ki, bizlerni doğru yolğa yetkizecektir. Allahu Teala bizlerni dinimizden, Tilimizden, doğru añlayışımızdan, milletimizden, Vatanımızdan, bir-birimizden ayırmasın, bizlerge doğrunı doğru bilip, o doğruğa köre areket etmege qısmet eylesin. Kelecek subetlerge qadar savlıqnen qalıñız. Allahu Tealâğa emanet oluñız.